بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. حزكي متم أكك نبتها كرني كناغمنا متم أسدا مسانا حز فرز توجري هاي بدي إحرام سيرلي أدور بدي إكاي هنغوي بابا أمدي غناغي ثبك توبا كتنا چاينبا يادي نكوين توريبا أفبا ثبك سين أدو الله نا لوين خنگي آيات أسي حزكي متانگ دني آيات أسي دا إكاي هنغوي با أمدي غناغي ثبك هاي ربا أسيگي مكالاني توئي أهان بدا هاندگي سو هاي دبا أمدي توهي دبا ثبك سين هاي بدي هاي دبا أمدي guna oiba thabak sing hazma tamda tawrabadi atopa matamdagisu henna chauna gunagar oigani ani subada hanadagiti jaiz oiba wahai amadi thabak sing khudam oina mawa mapur oibana masagi nupida penungi hakchanga mari leinaba thabakki maramda wari sanaba apam nungsigi ishara ingit tawba amasung manam nungsiba thauna chingba taiba hairibasi hazma tamdadi jaiz oide haz tawbagi fazilat matik magun hadista kayamrom lai hadis khara nase Zura Akram sallallahu alaihi wasallam na haidok pirammi kana gumbana Allah ki damakta hastawraba amasung maduda ikai hangoiba wa haidraba gunah ki thabak sutaudraba adu erabadi mahak adu pok patangairiba angangum oirabani hastagi halakpada pok patangairiba angangna pungseng seng bagum gunah amadi aranba amapau laitabagum oirabani haibadi Allah na yabina bagi damakta hastawrabadi gunah dagi Allah na pungseng sengdok pirabani hadis asida maruwaina wafam khara panbiri madudi Allah ki tamakta hastauba haibadi niyat sengna dunya gi thabak thauram mingchatna singba miyam da utpagi wa khal tawdaba aduga ikai hangoiba wana singba sijinadaba aduga gunagi thabaksu thadokba hazki atopada su gunagi thabakti sumda su tawroidabani hadisa madalai huzur akram sallallahu alaihi wasallam na haidok pirammi neki ga loina kraba hazki mahutti jannat nattana atopa amatlaite alim singna iri madudi neki ga loina kraba haz haibagi arthadi haz tawringai chainungda karigumba makal ama phawbagi gunah tawkidaba aduni maramasina ayam alim singna asigum laba haz asibu haz mabrur haibadi Allah na yabi kraba haz haina hainai haz ki shart sing amadi fazarba niyam sing aduga loina na satlabadi gunah gi thabak sing amata yawroi hadrat jabir radiyallahu anhu na hadis ama asumna naqal tawri mahak na hai zura karam sallallahu alaihi wasallam na haidok pirami hazki neki di miyam da sak pijaba amasung athot baba haiba asini hadis amadasu asumna lai hazki neki di miyam da sak pijaba amasung yam na toina salam tawbani haina haibadi haz tawringai gi chainungda lamchat sajat amadi wahaibata phajaba amadi mal yamna kharaj tawriba makai haz adugi kanaba hena phangani hadis amada huzur akram sallallahu alaihi wasallam na asumna haidok pirami Baitullah Islam gi yumbi singi manung dagi amani kana gumbana haz amadi umra gi damakta satpada sirabadi jannatta changkhrabani aduga karigumba haz tawbaloiraga halaklagana mahaki damakta sawab amasung ganimat kaya manom puraga halaklabani ganimat haibagi arthadi haz amadi umra da tingriba lupa paisa aduki mahut dunya da su Allah na pina bigani haibani ibadat ki makhal ani thoi hakchangi ibadat haiba ama malgi ibadat haiba ama haz ibadat animak punna pangthokpa amal amani haz tawbada mal kharch tawbagi matik magunsu yamna sawi hadista asumna lai huzur akram sallallahu alaihi wasallam na haido pirammi haz tawbada kharcha tawba asi jihad tawbada kharcha tawba gumbani haibadi lupa ama kharch tawba matamda lupa ama duki mahutta lupa chatret kharcha tawbagi sawab Allah na pangan bigani hadis amasu hadrat Aisha radhiyallahu anha na naqal tawri mahak na hai huzur akram sallallahu alaihi wasallam na haibirami he Aisha nahaki umragi sawab nahak na kharcha tawjaba adugi makha bole haibadi kharcha yamna tawriba makai sawab su yamna phangani haibani hadisa madadi asumna pawbalai kana gumbana hasta kharcha tawba asi lupa amana pa karor mari ga managani haibadi lupa ama kharcha tawbagi mahutta kuror mari kharcha tawbagi sawab Allah na pina bigani subhanallah sida pawbada aikoina mafam aduda satlaga
likna kharcha tawrabadi kayad mangjakrabano Hadrat Umar radiyallahu anhu na hai afaba haji gi khudamdi niyat sengliba amasung kharcha su marang kaina tawriba loinana Allah dasu pura thazariba aduni hadis amada Hadrat Aisha radiyallahu anha na Huzur Akram sallallahu alaihi wasallam gi sanaya thangama naqal tawri mahak na hai aina Huzur Akram sallallahu alaihi wasallam da hangacharami ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aikoina ujai madudi jihad haibasi matam pumnamakki athoibani adu oirabadi ikoi nupi singsu jihad tawfam thoktabra haina matam aduda Huzur Akram sallallahu alaihi wasallam na takpirami nakhoi gi damakta khwaidagi hena faba jihad ti haj maqbul ni haina hadis amasu Hadrat Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu na naqal tawri mahak na hai Huzur Akram sallallahu alaihi wasallam na haidok pirami ahal oiraba ason ba mising amasung nupi singi jihad ti haj ni haina haibadi Allah gi lambi da thawai hakchang amadi malchang kharcha tawriba asibu jihad haina kawi haj tasu thawai hakchang amasung malchang kharcha tawi asina maram oiraga haj tawba asi jihad ka chamane anagumbana haj tawba satpada lambi da sirabadi mahaki damakta qayamat phauba haj ki sawab ibigani amasung hisab kitab phauba leiraroi Allah na mahak monda haigani jannata changjakhro haina esamada sumnalai khwaidagi afaba misi hairagadi haj loibaga siba natraga ramzan gi roza helaga siriba aduni haibadi mawong ani asida guna singdagi pak saf oiragani kanagumbana haj tawraba matungda sibo betaragadi khwaidagi phaba misini asigumna kanagumbana ramzan thagi roza helaba matungda sibo betaragadi khwaidagi afaba misini Allah na haj faraz oiraba mi khudingmakpu haj tawbangambagi tawfiq amasung pangal pinabibu oisanu amin aduga alchang laitabana maram oiraga haj faraz oidriba adugum laba miyoising adugi damaktasu Allah na neki sawab tagi khali ohende hadisama ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu na naqal tawri mahak na hai Huzur Akram sallallahu alaihi wasallam na haidok pirami kanagumbana haji amaga unaba satlabadi mangon salam taw amasung makut payu loinana mayum da sangdringaida nasagi guna sing kopinaba dua tawhallo maramdi mahakti gunahadagi pak saf oiraga laklabani sigamanaba hadis amadasu asumnalai haji amadi mujahid Allah ki mihut singni makoina niba khudingmak fanghanbi amasung makoina tawba dua khudingmak qabul tawbi haji gi damakta Allah gi nabi sallallahu alaihi wasallam na phauba dua tawbirami masidagi khoina khangmangamle haji gi matik magunasi kayam chawbano haibasi Hadrat Umar radiyallahu ta'ala anhu na hai Allah ta'ala na haji gi gunah kokpi aduga makoina Rabiul Awwal gi kunni pan ba phawbada gunah kokpi naba hai jariba miyoi sing adugi su gunah Allah na kokpi Allah na khoi khuding makpu akoi gi izzat ikram tawbangambagi tawfiq pinabi oisanu amasung Baitullah gi ziyarat tawbangambagi tawfiq pinabi oisanu amin